Dari manyak kon sampai dudoe nyang sibok geumita ileumèe, ileumèe mita eumpeuen. Nyo kan? Ha. Watèe geuneuk peukawen, geupeukawen aneuk geuh ngon sidroe ureueng agam, nyan geutanyong na carông mita eumpeuen? Ya, bèk deuk aneukku. Cit nyan phon tanyong, hana tanyong na ileumèe, na agama, ék jeuet jih ipeuseulamat aneuk lôn dari nuraka. Ék ipimpin aneuk lôn beutrok u syeuruga. Ka lôn peuleueh lôn jok aneuk lôn keu jih supaya icok aneuk lôn imat bak jaroe ihue u syeuruga. Nyoe nyan geutanyong phon. Pih geutanyong pat ikeurija lé phon. Ya. Kiban peundapatan? Eumpeuen lom. Ma maté teulheueh nyan. Ka jeuet watèe udép peureulèe eumpeuen, watèe maté hana peureulèe lé. Memang perlu untuk kebutuhan hidup. Manusia butuh makan. Makan itu untuk hidup, tapi hidup bukan untuk makan. Ad-dunya mazra'atul lil akhirah, nyoe tempat berjuang mencari kebahagiaan selama-lamanya, menyelamatkan diri dari neraka, beujeuet keu penghuni syurga. Butuh ilmu. Nyoe menjadi fenomena umat Islam di akhir zaman. Umat Islam yang tidak tahu Islam dalam semua aspek kehidupan. Nyoe nyang peureulèe peutrôk. Ha. Maka lam hal nyan keuh, kiban teuma keusimpulan jih, nyan payah beuet mandum-mandum tanyoe bab amar ma'ruf nahi mungkar. Keupeue? Bèk dosa gob menjadi dosa tanyoe, menjadi dosa bersama. Kiban cara menyelamatkan diri supaya dosa orang lain tidak menjadi dosa kita? Man kheun kamoe phom watèe ileumèe amar ma'ruf nahi mungkar wajéb meurunoe. Muphom nyang ka, ka? Untuk gèt muphom, jak beuet. Peubeuet. Nyan insya Allah, meunyoe ka tatu'oh ata nyan, akan terjadi hal yang berbeda, lebih baik. Maka butuh ileumèe nyan. Mantong tanyong droeneuh, "Ma kiban ma ileumèe nyan?" Ya, ileumèe nyan, nyan hase malam nyoe. Paléng-paléng, malam nyoe ka tateupeue hana tateupeue. Ka jeuet. إن الله وملائكته يصلون على